Na Den Haag, Hulanda, nos a reuni cu e presidente di CAFT, señora Lidewijde van Ollerongen. Nos a pasa ariba locual ta e trabounan cu ta wordo haci pa mehora e finansa publico na pais Aruba y den esaki nos a conversa tambe riba locual cu tin cu bira un miembro nobo pa Aruba den locual ta e Colegio di Supervision aki di CAFT, ya cu señora Helen van der Wal, kende ta nos miembro awor akinan pa Aruba den CAFT, su termino ta caba na augustus e aña akinan. Pues nos a haci uso di oportunidad pa pasa den e proceso pa por yega na un miembro nobo. Banda di esaki nos a papia tambe riba locual ta e reglanan presupuestario y tambe e maneho cu awor akinan ta wordo traha riba dje pa asina por trata cu un situacion di surplus, ya cu pa hopi aña Aruba a traha cu un situacion caminda cu nos tawata tin presupuestonan cu deficit y nos ta mira e cambio den e maneho financiero cu ta hiba cu Aruba ta conoce desde aña 2023, awor aki nan tambe programa pa 2024, locual ta presupuestonan cu surplus. Pues pa e parti di surplus aki tambe ta exigi un otro tipo di maneho y cu esaki ora nan tambe nos a conversa un tiki cu señora van Ollerongen ariba e parti akinan. Pues e tabata un bon reunion di cual nos ta bisa semper nos ta keda den bon contacto cu e Colegio di Supervision pa asina ora eynan esaki por yuda pa locual ta bira e maneho financiero di pais Aruba.